Volongkom Aji Bahuni Adorsho Bhoni Fish Farm along first ever angling competition padopon. Non kevang Matijong achiklo niphai kep Homkuru arni Volongkom Aji Bahuni Adorsho Bahuni Fish Farm along first ever angling competition mate lang-ok keparhi chepate padoponji. Labangso kechengsi ever angling competition chepatirpi lake Langpher Riso Nimso Adak LRNA ahin pensi chepatirpipon. LRNA amaiphu Sonju Tokbi chunbang Creation Killing lapen ari asangho atum cherap chetodun kechengsi ever angling competition anong-e lakh isi, hini anong-e suri phokep, kethom anong-e tangka suri thomkep lapen consolation prize sitame bangpho abangpho atum aphan ingvaisi tangka suri phopho piponji pusi nangpachinidun. Jongsi nanglitum ta lang-ok keparhi chepatedunji pulote ticket prapjin pen endun serakji aphansi chiningripon. Ticket kelongponji lapen kahumri dam nangji lake Volongkom Aji United Karbi Club athengno lapen Diphu Council Gate athengno Phunmili Enterprise along setame ticket longponji lapen online ticket setame longponji. Jongsi angton alam chiniji pulote 7002595758, 7002818915 along humri iknon. News Desk Report, Time News Diphu. La angling jitu competition itum dak kebicheng hedi. Ladak abangke freestyle. Apot tumi dik along abangke system along toklo, je lake angling rod vek nangji pu apot. Itum dak kachepate itum to belek belek atum do apot. Lasi dak freestyle mane freestyle pidetlo. Freestyle pidetlo, aning hang aling parhi thek la linglo lake. Officer major pakalo, kadokave ta theklonglo, officer theklonglo kedi. Laso atenglo, mane freestyle lo, kethek alinglo. Linglo pusitame inut amonit along isivet arhi si enlong chotpo. To, akaprek a-system abang dak netum dak mention dolo, ticket anung si netum tokpon lap, tokpon laplo, rules and regulation hedi, terms and condition hedi. Lasonlo, ok keparhi jon kep le long sitame, ake thenai kelong abangsi first prize lo. Alin si netum linpo, dak kelong pen netum dak volunteers dui, kon abang ding paklang yo. Dingpik, lasi dak angbong netum dak volunteers atum doji, sob along ta pala doji, lasi ladak adung mama kelong, la loge loge netum pun fitpo, la ticket number langpo, dak mention po, avet tokpo, anke ako fees abang latum aphan handover thupo. Sing pensi, jon kep le long sitame lake thenai abangsi netum dak ke count ponpo, la nong-e aphan abangke. Pli, 4 hours, di, la 4 hours keparhi angbong, komatsi kethenai keparhi thek ma. Ke-ong parhi abang kali de, kethenai parhi thek abang, hulasi netum kelang ponpo. Ilin pen ilin aban longlok pusi lapen ako aphi keparhi atum jongsi la ghonta phli angbong. Komatne lini abang longlok te lini si winner lo. Oh, parhi thu longlo. Parhi thu longlo, ghonta phli angbong parhi longlo. Longlo.